Oke, video review pendek aja mengenai keyboard Leopard. Ini pendek buat warna atau lampunya, kemudian ke kliki atau tombolnya kayak gimana suaranya. Monggo. 8 hanya muter-muter aja biasa. 9 bagian 10 11 12 ada berapa ini breathing, kecepatannya bisa diatur. Event pause, insert, ini tombol, ini bisa diatur juga ke kiri kanan. Home nyala semua biasa. Backup kayak gini. Del N. Nah ini enggak hidup sama sekali, matiin LED. Breakdown ambil kayak gini. Lalu buat ini ngelock itu aja. Terus untuk suaranya monggo di ini kliki pakai Gateron Blue, lebih kliki daripada tempat seri, tapi sedikit banget lebih berat, tipis-tipis aja sih. Ini buat pemula sangat recommended, apalagi mau mercrot. Bagi yang mau ikut grup buy monggo langsung aja join. Tanggal 1 Mei ditutup atau closing. Sehabis itu nggak ada lagi grup buy barang ini lagi. Kira-kira itu aja dari GroupBuyID. Jangan lupa subscribe dan like Facebook page-nya. Terima kasih.